urodził się 15 sierpnia 1898 roku w Meryce na Podolu. Zmarł 2 lipca 1966 roku w Warszawie. Był polskim poetą, autorem popularnych wierszy dla dzieci. Niezapomniana twórczość Jana Brzechwy to postacie, które stworzył. Wśród nich Pan Kleks, Kaczka Dziwaczka czy Skarży Pyta. Zapraszamy uczniów Szkoły Podstawowej we Wróbliku Szlacheckim, by przenieśli się z nami w pełen humoru świat wierszy Jana Brzechwy. Serdecznie zapraszamy! Jan Brzechwa, leń. Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały dzień. O, wypraszam to sobie! Jak to ja nic nie robię? A kto siedzi na tapczanie? A kto zjadł pierwsze śniadanie? A kto dzisiaj pluł i łapał? A kto się w głowę podrapał? A kto dzisiaj zgubił kalosze? O, proszę! Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały dzień. Przepraszam, a rano nie piłam, a uszu dzisiaj nie myłam, a nie urwałam guzika, a nie pokazałam języka, a nie chodziłam się strzyc. To wszystko nazywa się nic? Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały dzień. Nie poszedł do szkoły, bo mu się nie chciało. Nie odrobił lekcji, bo czasu miał za mało. Nie zasznurował trzewików, bo nie miał ochoty. Nie powiedział dzień dobry, bo z tym za dużo roboty. Nie napoił Azorka, bo za daleko jest woda. Nie nakarmił kanarka, bo czasu mu było szkoda. Miał zjeść kolację, ale tylko ustami mlasnął. Miał położyć się, nie zdążył zasnął. Śniło mu się, że na czymś okrągnie się trudził. Tak zmęczył się tym snem, że się obudził. Jan Brzechwa, Skarży Pyta. Piotruś nie był dzisiaj w szkole. Antek zrobił dziurę w stole. Wanda obrus poplamiła, Zosia szyi nie umyła. Jurek zgubił klucz, a Wacek zjadł ze stołu cały placek. Któż się ciebie o to pyta? Nikt, ja jestem Skarży Pyta. Jan Brzechwa, żuk. Do Biedronki przyszedł żuk. Okieneczko, puk, puk. Panieneczka widzi żuka. Czego pan tu u mnie szuka? Skoczył żuk jak polny konik. Z galanterią zdjął melonik i powiada. Wstań, Biedronko, wyjdź, Biedronko, przyjdź na słonko, wezmę cię aż na łączkę i poproszę o twą rączkę. Oburzyła się Biedronka. Niech pan tutaj się nie błąka, niech pan zmiata i nie lata i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie. Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Poleciała, a wieczorem ślub już brała z muchomorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe, wielkie pieni. Stąd nauka jest dla żuka, żuk na żonę żuka szuka. Jan Brzechwa, na straganie. Na straganie w dzień targowy, takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze, pan tak więdnie, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, ja tu leżę już od wtorku. Rzeczę na to kalarepka. Spójrz na zepę, ta jest ksepka. Groch po brzuszku rzepę klepie. Jak tam rzepo, coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie grochu, jakoś żyje się po trochu. Lecz pietruszka z tą jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może. A to feler! Westchnął seler.
Burak stroni od cebuli, a cebula doń się czuli. Mój buraku, mój czerwony, czyżbyś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka. Niech no pani prędzej zmyka, ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to feler! Westchnął seler, naraz słychać głos fasoli. Gdzie się pani tu gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej brukselka. Widzieliście, jaka krewka? Zaperzyła się marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co? Kapusta? Głowa pusta? A kapusta rzecze smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze swary głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie. A to feler! Westchnął seler. Jan brzechwa, kaczka dziwaczka. Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera. Poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka. Poproszę mleka 5 deka. Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe zdaczki. Gryzły się kaczki okropnie. A niech te kaczkę gęś kopnie. Zdosiła jaja na twardo i miała dżubek z kokardą. A przy tym na przepór kaczkom czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron. A gdy połknęła 2 złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki. Co będzie z takiej dziwaczki? Aż wreszcie znalazł się kupiec. Na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie, piekł jak należy w brytwanie. Lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka. Jan brzechwa, tańcowała igła z nitką. Tańcowała igła z nitką. Igła pięknie, nitka brzydko. Igła cała jak z igiełki. Nitce plączą się supełki. Igła naprzód, nitka za nią. Ach, jak cudnie tańczyć z panią. Igła biegnie drobnym ściegiem, a za igłą nitka biegiem. Igła górą, nitka bokiem. Igła zerka jednym okiem. Sunie zwinna, zręczna śmigła. Nitka szepcze, co za igła. Tak ze sobą tańcowały, aż uszyły fartuch cały. Mamy swapę!